Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into the last Twilight. We're diving into episode 4. As you could probably tell from my very festive Santa is Daddy sweater, it's Christmas! Yay! At least that's recording this. But it is Christmas evening. I've already done all the family stuff. I spent the day with them. I got back home and I was like, you know what? I'm off tomorrow. Let's do some things, because you have it in your schedule that this week, since work is a little bit slower, you're going to catch up on your patron requests, because you've been neglecting those, and catch up on some of the things that you're in the middle of. So I'm like, okay, let's use some of this time, catch up on the last Twilight. I'm not going to watch all 4 episodes right now, but, you know, maybe we'll do 2 or more. We'll see where it goes. But yeah, I figured Christmas may be officially over by the time this video gets put out, but we can still feel the Christmas spirit just a little bit longer. So episode 3 was such an emotional ride. I'm like, y'all, why are y'all hitting me with emotions so damn early in the series? There was so much sweetness, so much beauty in the way their relationship is developing, and then there was the frightening moment where we lost poor sweet boy in the middle of the street. I'm like, no, my God, what are you doing? No. But then we had that part there towards the end where Dave was basically standing up to his mom and said, like, no, he's the only one that treats me like a human. We're not firing him. Come to my room, baby boy. I'm like, I love this. I love this series. So we're going to dive into episode 4 and see what else happens.คุณกินกาแฟไหมผมเอากาแฟดำ There's no label on this bottle, so clearly we don't care about this brand of coffee. ผมยังไม่ได้ทาแยมเดี๋ยวทาให้รอแป๊บนึงอยู่ข้างหน้าระวังร้อนนะI just said it's hot. ทำไมมันขมแบบเนี้ย Because you asked for black coffee. กาแฟดำก็ต้องขมดิกินกาแฟเป็นปะเนี่ยแต่อันนี้มันขมจนเปรี้ยวอะดิถามจริงชงกาแฟเป็นไหมเนี่ย Also, he might have put too much instant coffee into the mix, but ชงไม่เป็นถามใช่ไหมว่าเอากาแฟไหม ผมแค่ถามคุณเฉยๆไง I was just being ไม่ polite. เคยบอกนะว่าผมชงเป็นนะ I can teach โส you. ดใช่ปะเนี่ย Oh, okay. ดูจากทรงแล้วไม่น่ามีแฟนหรอก Why do you ask? ความอ่อนโยนแม่งติดลบขนาดเนี้ย Oh. จีบใครเป็นปะเนี่ย Would you like to practice? I swear to God, if you yeah. grab me by the back of the hair and just Yeah. pull me in close, I'm gonna die. พูดถูกอะดินี่นี่ He's like, I got tenderness, bitch. I remember things. ผมเห็นมันออกดอกเต็มต้นเลยอะปล่อยทิ้งไว้ก็เสียดายเห็นคุณชอบไม่ใช่เหรอ Sorry, headphone users, didn't mean to scream at you. No tenderness, my ass. หอมไหมหอมก็อ่อนโยนได้ประมาณนี้แหละคนแบบผมอะยังติดลบอยู่ปะ Got him blushing like a schoolgirl. Mm-hmm. ก็
ติดลบอยู่แหละ ถามจริงมาทำงานนี้ทำไม I need money. You better take him to visit your sister's car. รถหรอ ก็ที่คุณถามผมว่ามาทำงานนี้เพราะอะไร โอ้ยพี่เป้ ผมบอกกี่รอบแล้วเนี่ยขี้นกมันกัดสีถ้าเปื้อนที่รีบเช็ดมัน ถ้าทิ้งไว้จนสีลอกเนี่ยแม่งต้องทำสีใหม่หมดเลยนะเว้ย สงสารรถแม่งว่ะ สีเดิมแม่งก็สวยอยู่แล้ว Please don't use your hands. Please don't use your hands. Please get a napkin or something, please. บ่นให้ใครฟังอ่ะ I don't know why we had to examine it that closely. เฮ้ยหมอจะโวยวายอะไรเสียงดังนักวะ สวัสดีพี่ นี่เดย์เจ้านายผมเอง เพื่อนครับ Friend, his friend. I ain't your boss, baby. I'm your friend now. งวดนี้โทษทีไม่ได้โอนให้ว่ะพอดีจะมาเยี่ยมพี่ด้วย เยี่ยมครูหรือมาเยี่ยมรถ ก็ทั้งสองอ What do ย่าง you think? แล้วยังไงวะพี่ ไหนบอกจะดูแลรถผมให้ดีไง มึงดูดิ กูจะรู้ไหมล่ะว่ามันมีนกบินเข้ามาขี้ในนี้ได้เนี่ย Okay, but you could still clean it off. It's part of Anyway. taking care of it. นี่เลย กูว่ามึงเอารถออกไปขับสักรอบไปจะได้เอาไปล้างด้วย Okay. Hey, You trust จริง me? ดิจะได้เลิกบ่นเหมือนลุงมันสักที เอาเครื่องไปเทสหน่อยนะเดี๋ยวแบตมันเสื่อมด้วย แบบนี้ก็สวยดีว่ะเดย์ไปเปล่า I mean, not that he has much of a choice, because I swear to God, you are not going to leave him alone again. แน่โซนใหญ่เลยนะทำไร จะเปิดวิทยุอ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ ผมมันไม่ค่อยดีนะ ต้องกดลึกๆหน่อย อ๋อ Said that โอ้โห before. มาดูข้อความนี้กันเลยดีกว่านะครับ เอาล่ะคุณผู้ฟัง ข้อความนี้บอกว่า พี่หนูแบบว่านุบนิบหัวใจทุกครั้งที่อยู่ใกล้ๆ What a มัน coincidental ไม่ได้เป็นอะไรกับ message. มันนะ แต่ก็ชอบอยู่ใกล้ๆมัน มันดูไม่มีเหตุผลเลยพี่ หรือหนูชอบมันไปแล้ว ขอเพลงที่แบบว่าช่วยแทนความรู้สึกนี้หน่อยค่ะผมจัดเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับ I love his smile. ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยหาเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตา Are we going to connect through song? Are we going to have this musical moment right now? Bitch, what you turn off my music for? I was jamming. ฟิวเฉย โทษ เพลงนี้ไม่ค่อยใช่แนวอ่ะ ไหน แนวของคุณ ขอสักเพลงดิ ไม่ชอบคนทรงนี้ ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยัง Well, I like that we're not trying to pretend that they're singers like some other series do. Trying to make every actor in the damn series a singer. Bad boy Bad boy ส่งยังแบดแซดยังบอยปล่อยเธอไปจนกระดุมกูดบอย โอ้โห แบดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ Oh, he's real bad. All the bad boys pick Jasmine off the trees for you. It's like, even if I wasn't sitting here shipping them together because I'm supposed to, because it's a BL series, I love their friendship. You young? A little bit.
I just love them. And since I don't have to work tomorrow, I got some Mike's Hard, so we're gonna get hard and watch this. That's actually a Christmas present from work Christmas party. Oh yes, we got to deal with this situation. ทำMVเสร็จแล้วอ่ะทำกับข้าวให้กูกินด้วยนะ ทำงานหรือไง ทำดิ กูแค่แวะมาดูใจมึงก่อนนะเฮ้ย กูเป็นห่วงมึงนะเว้ย กูเริ่มทยอยเก็บของแล้วแหละ Okay, เดี๋ยวรอ so มันไม่อยู่กูขยายออกทีเดียว okay, so we did ทำไมมึงไม่ให้กู have ไป the ช่วย conversation. วันเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย นี่ มึงจะไปมีเยื่อใยกับไอ้เหี้ยนี่ทำไมวะ Well, I mean, Oi. she was engaged to him, so I'm Oh, assuming what do you she mean, yeah, cared. You don't แต่เดี๋ย just วมึง get มา over ก็ต่อย that. กันชิบหายอีกอะเรื่องเก่ามึงไม่ได้น้อยเลยนะ ถ้าตำรวจรู้มึงนั่นแหละจะซวย เฮ้ย มึงก็ทนคบไปได้เนอะไก่ผู้ชายเฮงซวยแบบเนี้ย ก็ถ้ากูคบกับผู้ชายแบบมึงได้นะ ก็ไม่มีผู้ชายคนไหนที่กูคบไม่ได้แล้ว นี่ปาก Walked right into that. ปากมึงก็ไม่ได้ต่างจากกูเลยหมอกไงสรุปมาร้านทำไมเนี่ย I love his smile. นี่พี่เอง อ้าว เสร็จแล้วเหรอ เร็วจัง มีคนจะแนะนำให้รู้จักอ่ะ Officially. นี่พี่พอใจนะจำได้ไหมที่เคยเอาของไปให้น้องที่บ้านอะที่เป็นรองเท้าอะ อ๋อ พี่ พอใจมพอดีพี่ทำงานที่ร้านนี้อะเนี่ยอยากกินอะไรไหมที่ร้านนี้อร่อยทุกอย่างพี่คอนเฟิร์ม โอ้ สั่งกลับบ้านมึง กูเอาข้าวผัดอะไรก็ได้ ส่วนเลก็ อะไรก็ได้เหมือนกันครับ เห็นไหมไม่เห็นเรื่องมากที่มึงบอกเลย อ้าว Well, I mean, I'm just going off what your mama told me. She said you only eat her cooking. เดี๋ยวกูก็โดนเจ้านายไล่ออกหรอก บ้ามึงก็เจ้านายมึงดูน่ารักจะตาย Because ใช่ he ไหม is. เจ้านาย Most อะไรครับ times. เรียกว่าเพื่อนดีกว่า Yeah, you see how he keeps reinforcing the fact that he's not your boss, he is your friend. งั้นเดี๋ยวน้องเดนนั่งรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เร่งให้เร็วๆเลย You better ได้ smile. ครับ ยิ้มอะไร ฮะ ยิ้มอะไร ส่วนมึงเนี่ยเข้าไปช่วยกูหลังร้านเลยเร็ว ลูกค้าเดินไป100 กล่องเลยเนี่ย โอ้ยอะไรวะสองมาตรฐานว่ะ เร็ว นี่กูมาทำงานพี่ลียังไม่ได้เป็นลูกจ้างมึง เกลือแดกเดเอาน้ำเพิ่มไหมมา You want more water? No time to answer. นี่พอใจนะ อุ้ยลืมอ่ะ คือมันต้องทำยังไงอ่ะ ปกติต้องบอกชื่อก่อนคุยไหมอ่ะ อ๋อ ไม่เป็นไรพี่ แค่เคยคุยกันก็พอจำเสียงได้ครับ Yes, we just need to talk a little bit more. I haven't Sometimes. fully locked you in yet. แล้วอย่างเสียงพี่นี่เป็นไงอ่ะ Sweet. เสียงเพราะ ใจดี แล้วก็น่าจะสวยด้วยนะเนี่ย I mean, he's accurate. ก็น่ารักแบบนี้ไงไอหมอมึงชอบแกล้งอ่ะ แล้วอย่างเสียงไอหมอกนี่เป็นไง ขอคิดก่อนนะพี่ ควรตีใช่ไหมไอหมอกอ่ะ
ใช่ไหม ก็ดุมั้ง บางครั้งก็เท่อะลึกลับดี เสียงให้หมอกเนี่ยนะลึกลับเหรอ อืมจะอธิบายยังไงดีอะพี่ ผมว่าเสียงพี่เขาอะเหมือนกินบุหรี่ มันเฉพาะตัว ถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็ชอบเลย ถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็เกลียดเลยอะ Okay. ลึกซึ้งนะ Not for everybody, but if it's for you, it's for you. That's fair. ขอโทษนะพี่พอดีเอาเวลาแฟนพี่มาใช้ซะเยอะเลยอะ It's like, bitch, who? ใช่ โอ้ยไม่ใช่ No. แฟนเก่า โอ้ยพี่เข็ดแล้วไม่เอาแล้วพอไม่รีเทิร์น เอ๊ะ เดี๋ยวนะเนยถามทำไมน่ะ สนใจหมอกอ่ะนะ We gonna get into it? He says, it's a good thing you brought me this water, girl. คุณเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่อะ ผมอยากกลับบ้านแล้วอะ So I want to leave now. Get me out of here. ไว้เจอกันนะ ครับพี่ Said, yes, ma'am. You shut your น้อง mouth. ก็หิวแล้วพาน้องเขากลับบ้านเลย โอเค บายมึง ประตูนะเดย์ลงมา เป็นบันได3 ขั้นมาทีละขั้น1 2 3ไป อ้าวไอเดย์มาได้ไงเนี่ย ไหนพี่ไนท์บอกว่ามึงไปเรียนต่อไงทำไมกลับมาไม่บอกกูเลย ฮะ Why are you yelling at me? I mean, I know she's not yelling. She's just very, กูไงจี speaks at naturally loud volume. จำกูไม่ได้ แค่นี้ก็จำกูไม่ได้แล้ว แล้วเป็นไรทำไมมึงไม่คุยกับกูเนี่ยฮะ น้องใจเย็นครับ พอดีพวกพี่รีบอ่ะ โทษทีนะไปเดย์ ไอเดย์นี่มึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ปะเนี่ย I mean, if we keep going out in public, you can't avoid them forever. นี่มึงเล่นหายไปอย่างเงี้ยแล้วกูจะรู้ไหม จีตาบอด พี่เดย์คะ หนูอ่ะเป็นแฟนคลับพี่เลยนะ โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ นี่แล้วมึงโอเคปะเนี่ย ก็ปีกว่าแล้วอะมึง ก็อยู่กับมันไป ไม่โอเคไปแล้วจะทำอะไรได้ Has วะ it been that long in the story so far, or is it just since the accident? เนาะ Or at the game, not มึง accident. นี่กำลังใจดีกับกูอีกนะเนี่ย ไม่หรอก acting อีเดย์เรื่องซีเรียสนะ จริงจังเลยดิวะ งั้นผมไปเอาน้ำเพิ่มให้นะ ขอบใจนะ And she's like, tell me the tea on this one. ใครวะ กูจะรู้ไหมล่ะ กูมองไม่เห็นอะ มึงหมายถึงใครอะ อีนี่ You know who I'm talking คนเดียว about. มีอยู่คนเดียว The man who's been holding you the whole day. ชื่อหมอก คนดูแลกูเองอะ แม่กูจ้างมาช่วย ยิ้มยิ้ม ก็มึงยิ้มอยู่ค่ะ ไม่ได้ยิ้ม ยิ้ม And it's beautiful when you smile. กูว่ากูจะไปห้องชมรมอ่ะเขาที่เขากำลังรื้อห้องกันอยู่อ่ะ รู้ยัง หรืออะไรวะ ก็รื้อของอ่ะ
เจ้าของคืนเจ้าของพวกถ้วยเหรียญอะไรพวกเนี้ยของมึงน่าจะอยู่อีกเยอะนะเอาอะไรป้าเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้ เดี๋ยวกูเข้าไปเอาเอง Oh, คุณ you ready to face it? ยืมรถคุณไปส่งหน่อยดิ ยังมีอะไรกินเหงื่อกันมันมวยเหมือนเดิมเลยวะ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างแหละกูก็ยังต้องซ้อมทุกวันเหมือนเดิมเย้ ตั้งใจหน่อย ใครว่ามึง ไปแล้ว รุ่นเยาวชนอ่ะช่วงนี้มาขอใช้สถานที่ซ้อมมากันทุกวันได้ขัดตัวแล้วโอ๊ตเอกไม่เห็นว่ากูรักเด็กมากมั้ง มึงนี่นะอีจีเอ้ย ไปฝั่งนี้เด้ฝั่งนี้ไปทันไหมไปตรงนี้โอเคนี่ไปนี่ไปฝั่งนี้ไปแล้วหลอกไปนี่ลูกรอยทีนึง Stop throwing balls at me! ไปครับโค้ช อาทิตย์หน้าคัดตัวแล้วนะหรือจะให้กูเนี่ยส่งชื่อคนอื่นไปแทน ไม่เอาครับโค้ชผมนี่แหละเอาชื่อผมนี่แหละ มั่นใจนะ ใจ I'm sure. ผมนี่แหละ งั้นเข้าที่ต่อยกหนึ่งไป มา ไปเอาเลยได้ขวาไป Stop throwing shuttlecocks at me! กูลองเดินกับมึงบ้างดิเผื่อกูจะรับอาชีพเสริมแทนพี่หมอกของมึงมั้ง He said, "Don't you joke about that." มึงนี่พูดไปเรื่อย เอ้าก็คนดูแลของมึงไงไม่ใช่ของมึงแล้วจะของใคร มึงก็พูดให้เต็มๆดิ Mm-hmm. Getting awfully defensive, baby. มึงแล้วมึงเคยเห็นหน้าพี่เขาบ้างยัง มึงกวนตีนมาเนี่ย ตากูเป็นแบบเนี้ย จะเห็นได้ไงอะ อ้าวก็มึงบอกเองไม่ใช่เหรอว่ามึงยังมองเห็นระยะใกล้ๆ Why อ่ะ don't you bring him in close? แต่อย่าหาว่ากูสปอยนะเว้ยพี่เขาไม่ได้หลอกแค่เสียงนะ Mm-hmm. หน้าตาก็ดี Yes. คนเนี้ยใช้ได้เลยงานดีงานดี Mm-hmm. เหรอ And he's a doctor. หลอกกูปะ มันเหมือนเดิม มึงก็พูดมากเหมือนเดิมแหละ เรื่องกู มึงโค้ชเอกอะเห็นแกว่าแกจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนะนี่พวกที่ชมรมก็จะเลี้ยงส่งแกกันอะมึงไปด้วยกันปะล่ะ You're dropping a lot of information on me today. นี่เรื่องนั้นทั้งนั้นแหละเลี้ยงส่งโค้ช พี่จีสวัสดีค่ะ อะไร นี่พี่เดย์ดานายนัทที่เป็นทีมชาติป่ะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่เดย์คะ หนูอ่ะเป็นแฟนคลับพี่เลยนะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยได้เปล่า Maybe. Potentially. กูปฏิเสธให้เปล่า ไม่เป็นไรมึง เอาสิ ถ่ายด้วยกัน ขอบคุณค่ะ มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ขอบคุณค่ะดีเลย ด้านนี้ไหมพี่ จะได้เห็นป้ายชมรมด้วย ดีเลย ไปเอกมายืนตรงนี้ Yes. Follow the sound of my voice, baby. เด้ทางนี้นะ ยิ้มหน่อย 1 2 3เปลี่ยนท่าหน่อยครับ 1 2 3 He's like, I will help you fake your way through this fan meet and greet. เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ 2 รูปพอเปล่า ไม่น่าโมแล้วมั้ง พอแล้ว แค่นั้นแหละไว้แค่นี้ ถ่ายอะไรเยอะแยะ เนี่ย ธรรมดากูสวยกว่ากูมานานจ้าเพื่อน มันเหมือนกูแหละ ไม่ได้กูคบกับมึงไม่ได้นะ
ห้องก็เหมือนเดิมนะมึงรกเหมือนเดิมเพราะกูกำลังเก็บกันอยู่มึงแป๊บนึงนะที่บ้านกูโทรมาพี่เดี๋ยวมาห้องอยู่ตรงเนี้ยเข้าไปได้เลยได้ครับ ฮัลโหลค่ะ เข้าไปในห้องกันโอ้โห ไม่คิดว่าคุณเดย์ของเราจะดังขนาดนี้นะครับเนี่ย แรงผมในรุ่นนะ ติดวัง1-2 ปีติดนะคะ เอาตัวเป็นไหมเนี่ย ขออวดหน่อยเถอะ ว่าจะรักษาสกอร์ได้ขนาดเนี้ยเหนื่อยแทบตาย แบบเนี้ยผมต้องขอลายเซ็นคุณไว้แล้วป่ะเนี่ยเผื่อคุณไล่ผมออกอะ เอาตังค์มาดิ เดี๋ยวเซ็นให้เลย มีเว้ย ถ้วยเยอะนะเนี่ย เฮ้ย ไหนพาผมไปดูหน่อย ทางแคบนะ ไหนอวดเก่งตั้งเยอะ มีของคุณบ้างปะ นี่ไง นี่ รายการ SCT รายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขนาดทีมชาติบางคนนะ ยังไม่เคยได้แชมป์เลย อวดใหญ่เลยนะ ดูซะก่อน ชื่อใคร นี่ รางวัลชนะเลิศนายดนัยนัทกอบนพคุณ นายอันนก อ้าว นี่คุณเล่นคู่อ่ะ เชี่ย Oh, no. เฮ้ย ชิบหายแล้วว่ะโอ้ถ้วยแม่งหลุดไปไหนไม่รู้ว่ะ มันหักอยู่แล้วเหอะ ผมแย่งกันถือกับไอออกัสตอนถ่ายรูปอะ Oh, okay. Then we're fine. โอนหน้าอายเลย ออกการนี่ใครนะ ชื่อบนถ้วยนั่นแหละ อ๋อ คุณกลับเถอะผมไม่เอาแล้ว ทิ้งไว้นี่แหละ เฮ้ย Do you want any of the other things? เดี๋ยวคุณถ่ายรูปให้หน่อยดิ กับด้วยเหรอได้ดิ โอ้เหมือนเพิ่งได้แชมป์ใหม่ๆเลยว่ะยิ้มหน่อย1 2 He better get his sight back at the end of this series so he can see all these photos. 1 2 3เรียบร้อยSweet boy. เรามึงวางปะ ตอนนี้ไม่ค่อยว่ะ นมเปรี้ยวซีดี ใหม่เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร
We love us some soup. คุณเข้ามาส่งยังอ่ะ มาแล้ว มากินได้เลย You little fishy slippers. ขอบคุณครับ มาแล้ว วันนี้มีหมูทอดผัดผักแล้วก็แกงจืดเต้าหู้หมูสับ แกงจืดเหรอ ใช่ แกงจืดอยู่ด้านขวา นี่ ก็หมูทอดกระเพราหั่นอยู่ตรงกลางโต๊ะนะ อร่อยปะ ก็ปกติอ่ะ ปกติเนี่ย คืออร่อยไม่อร่อย ก็อร่อย อร่อยปกติอ่ะ Okay, good. I made that shit. ผมทำเองอ่ะ ไง พอใช้ได้ปะ งั้นไม่ปกติละ ไม่อร่อยเลย อะไร Rude. พี่บอกอร่อยอยู่เลย I was ก็ผม lying. เปลี่ยนใจแล้วไง ไม่อร่อยอ่ะทำไมอ่ะ โอ้คุณชมผมบ้างก็ได้ ไงฝีมือผมอ่ะ พอจะสู้เชฟมนได้เลยผมว่าสูสีนะคุณ โคตรมัน แข่งกับแม่ผมมาล่ะ เดี๋ยวผมชิมเอง But you might lose that battle. คุณผมเอง อ้าวคุณ ทำไรอ่ะ กำลังหาเสื้ออยู่อ่ะ คุณ ดูให้หน่อยดิ อันนี้ใช่เสื้อขาวลายการ์ตูนปะ ไม่ใช่ แปลกนะเนี่ย วันนี้มีอะไรพิเศษป่ะ วันนี้เป็นงานเลี้ยงส่งโค้ดอ่ะ ก็เลยอยากใส่เสื้อที่จีซื้อให้เป็นของขวัญน่ะ หาตัวอะไรนะ สีขาวลายการ์ตูน สีขาวลายการ์ตูน ใช่ เฮ้ย คุณ ตัวนี้ป่ะใช่ป่ะ ตัวนี้แหละ คุณ หึ หยิบกางเกงยีนให้หน่อย ตัวไหนอ่ะ สีฟ้า ตัวที่ผมชอบใส่อ่ะ อ๋อ ผมเชื่อแล้วว่าคุณชอบแต่งตัวจริงอะ คุณถึงผมจะมองไม่เห็นน่ะ แต่ผมก็อยากดูดีในสาย It's ตา like, คน I อื่น still ดี want to นะ look good. Being blind is no reason I can't still be fashionable. ขอบคุณครับ เฮ้ย Give me my pants. อยากแกล้งดิ คุณ Give me my pants, damn it. โอ้โห มือโคตรสากเลยว่ะ ก็คนมันเป็นช่างอะจะให้มือนิ่มได้ไงคุณ I'ma ตี get แบบ you. ตั้งแต่เด็ก นิ้วแตกก็บ่อย I'ma get you some hand cream, baby. มือผมยังนุ่มอยู่เลยไม่เชื่อลองดู You better have this hand play นิ่ม moment. แค่ไหนวะ นั่นแน่เป็นไงล่ะ นิ่มไหมล่ะ Your hands might be soft, but something else isn't, I tell you. But that's neither here nor there. Come on, strings. Okay. Dr. Jimmy with his rough hands, but his nicely manicured fingers. นิ่มก็นิ่ม ฮัลโหล
วางปะ ตอนนี้ไม่ค่อยว่ะ มีอะไร เรื่องพี่เก่งใช่ปะเดี๋ยวกูบอกอีกที What happened? คุณ คือ ไม่เป็นไรคุณ ไปเถอะ เดี๋ยวผมให้จีพาไปเอง Are you sure? I mean, okay. You give permission, it's รีบๆไปเลย fine. I feel like your mama would be like, I'm paying you to be with him 8 hours a แล้ว day. เงิน20,000อ่ะมึงจ่ายคืนกูมาด้วยนะ ค่าเลยวะ ก็ที่มึงยืมกูไปซื้อจอคอมใหม่เฮียอะไรของมึงไง แล้วทีมึงมานอนบ้านกูฟรีๆอ่ะ ถือว่าแลกกันป่ะ โห แล้วกู no อยู่บ้านมึงเนี่ย ค่าน้ำค่าไฟกูก็จ่าย ค่าเน็ตฟลิปมึงยังให้กูจ่ายเลย Whoop. มึงอยากดูเองปะวะ เรื่องของกูเหรอ โหเก่ง มึงนี่พูดจาเห็นแก่ตัวชิบหายเลย แล้วเรื่องนี้มึงนอกใจกูอะเรื่องของกูด้วยปะฮะ ฮะ แล้วทีมึงอ่ะ Me? ไปคบกับเฮียหมอกแฟนเก่ามึงอ่ะ What does it have to do with you cheating? อะไรของมึง กูคบกันแบบเพื่อน กูไม่ได้แบบเอากันเหมือนมึง เพื่อนเฮียอะไร ผู้หญิงอย่างมึงอ่ะ อาจจะไปแอบเอากันรับหลังกูก็ได้ Oh, you asked him to get hit. เฮียอะไรอะ เฮียอะไร มึงนี่แหละยาวคนอื่นเฮียมึง ตัดไปเลย You asked him to get. เก่งไม่น่าตัวเมียชิบหาย ตัดไปเลยตัดเฮียเลยวะ Not even break it up. We just say hello with a punch. เจ็บตรงไหนปะ I mean, honestly, did you think it was gonna stop there, Moke? Like, honestly, like, did you think he was just gonna stay on the ground? Look, I need you to get better at being this badass that you keep claiming to be. Please, either kick his ass or stop instigating fights. หมอกพอละ Okay. Now let's gather her stuff. เป็นไรปะ Maybe empty his wallet for her 20,000 and, you know, be on our way. โอเคนะกูเปลี่ยนของก่อน Maybe let's clean up these scrapes before we go back to work, just in case Mama has something. We don't want to give Mama a heart attack.ช่วงนี้มึงมาพักที่นี่ก่อนก็ได้ Because he's a กู good ได้หอ guy. เดี๋ยวกูรีบย้ายออกนะ เฮ้ย ไม่ต้องรีบ ยังไงห้องพี่ลุงก็ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ อีกอย่าง ไม่รู้ว่าเชี่ยเก่งของมึงอ่ะมึงจะบ้ามาอีกเมื่อไหร่ เกิดมันมาหาเรื่องมึงอีกทำไม ไม่ใช่ของกูแล้ว กูไม่คบกับผู้ชายทำร้ายร่างกายกูหรอก Know your self-worth, baby. ไม่หนูนี่ I would sell that, see if it's worth anything. ดีแล้วมึง ขอบคุณมึงมากนะ ไอ้สัสมึงไม่ต้องมาทำซึ้ง แค่เพื่อนกูคนเดียวเนี่ย กูดูแลได้ ความจริงก็ Oh, Lord. Don't tell me. No. ไม่ใช่แค่คนเดียวหรอกมึง Why? Why? มึงหมายความว่าไงวะ กูท้องได้2 เดือนแล้ววะ Maybe you're just very, very late with your period. Maybe you hiccuped wrong and it just got stuck or something. I don't know how the female anatomy works, but แล้วมึงเอาไงต่อ
I mean, she had no way of knowing that he was an asshole cheater, but ให้กูทำไง ก็พ่อแม่งเฮียกูก็เลี้ยงด้วยตัวกูคนเดียวนี่แหละ ลูกคนเดียวเองมึง เฮ้ยให้กูช่วยอะไรปะ มึงช่วยไปเอาเบียร์ให้กูหน่อยดิ ยอมใจ baby girl, you just said you were pregnant. ไม่เอาดิวะ พูดเล่นน่ะ Okay. แค่มึงให้กูพักที่นี่ก็ดีแล้ว Okay. เบียร์เบอร์อะไรกูไม่กินหรอก No, you don't. แต่ลูกกูเกิดมาขี้เมาเหมือนแม่มึง โอ้ยนะมึง Don't go back to him. I don't care what happens throughout this. Don't you go back to him. แล้วมึงมีที่ทำแผลปะเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงกู ของกูอะแค่พัตเตอร์ก็พออยู่หลังตู้เย็นอะ ไอ้หมอก แล้วนี่งานมึงเป็นไงบ้างนะ อะไรวะ Oh, we're gonna have a ocean beach scene? Oh, okay. I look forward to this. แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณ จบไปแล้วนะครับ เพลงนี้นะครับ โต๊ะนักแบดนะครับ มอบให้กับโค้ชเอกนะครับผม ขอเสียงโค้ชเอกครับ I'm glad that she can recognize that he ไม่ is ต้องกังวลนะ กูบอกพวกมันคร่าวๆไปแล้ว nervous to say the least. มีใครบ้างอะมึง ก็ไอ้ต้า ไอ้บูม ไอ้หน้อง ไอ้ขาว แล้วก็นิ่มๆสบายโอเคนะ You can do this, baby. ดูดิใครมา โค้ชสวัสดีครับ นี่ทางนี้มือทางนี้ สวัสดีครับโค้ช สวัสดีครับ มีเล่นมุกนะเนี่ยเล่นมุกตาบอดเนี่ยโค้ชดีใจนะที่เดย์มาไปวันนี้สนุกกันเต็มที่นะครับ ผม เฮ้ยเทคแคร์เพื่อนหน่อยเร็วเอาถั่วป่ะ แก้ว โอ้เลี้ยงทั้งทีสั่งแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวมาได้เรื่อย เลยไหมคะ แก้วว่าจะเพิ่งหมุนได้ดิเดย์กูตอนน้ำแข็งให้ละ เขาจะไปเห็นอะไรนะ ขอโทษอย่างนี้ละเดมกินอะไรบ้างกินถั่วป่ะหนุ่มเอาฟรีไฟเอาอะไรบ้างชอบอะไร Too many voices at once. ไม่ต้องดูแลกูดีขนาดนั้นก็ได้กูเขินอะ But thank you. Thank you. เอ้ย ไม่ต้องขอโทษ Okay. จริง Well, I'm glad they know, because I was afraid that he was going to try ตามปกติได้เลยเว้ย and make it through this entire night pretending like he can see. I'm like, baby, that's not a good idea. ว่ามึงก็ด่ามันได้เหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็คือไอเดย์คนเฮี้ยคนเดิม ทำไอ้เฮียเนี่ย ก็คบพวกมึงไม่ได้หรอก บ้าบอนะเดี๋ยวนี้ นี่เจ็บจี๊ดว่ะเฮ้ยเดย์แล้วแบบนี้มึงแดกเหล้าได้ปะวะ ตาไม่ดีอะแต่ตับยังดี It's like, my liver worked just fine. เดย์เพื่อนตาบอกเขาทำกันไว้ Oh. That's a terrible toast. ปากหมาแบบเนี้ยไอ้เฮียลองชัวร์กูไม่ก่อนหรอก I was gonna say, please don't chug this, Lord. That is a whole ass drink. That's not a shot. นี่มึงมากับกูเนาะ พี่หมอผมไม่ได้มา โอ้ยพูดมากนะไหนแก้วชวนกูสักแมตช์ดิ เร็ว เร็ว เอาเรื่องจริงๆทางนี้ค่ะหนู เฮ้ย ตาไม่ดีอย่างเงี้ย ดูหนังโป๊ไงวะ I used my imagination. คำถามเนี้ยเฮียขาวชัวร์ It still has sounds. หูยิ่งดีเว้ยจินตนาการเก่งอ่ะ
it. I think this is something that he needed. โอเคปะเนี่ย โอเคดี ขึ้นหนึ่งอ่ะถึงละมึงเดี๋ยวกูขอเยี่ยวแป๊บหนึ่ง กูก็ปวดเหมือนกันเนี่ย อ้าวแล้วกูต้องเข้าไปเป็นเพื่อนปะเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไร แค่นี้เองมึง ห้องน้ำมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เอาดี Do you want me to call maybe one of the other guys just to be sure? ๆ Okay. ดีๆอยู่ขวามือ อะไรวะ โทษครับ I mean, you ran into me, but okay. This music needs to calm down. เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยอ๋อ Up. เฮ้ยเป็นอะไรวะ โทษครับ ขอโทษครับ เฮ้ยไหวปะวะ ขอโทษครับ Mark, where the hell did you come from? But thank you for coming. โทษทีครับ พอดีเพื่อนผมเมา เมาอย่างนี้กลับไปนอนบ้านดิ คุณผมเอง ไม่เป็นไรนะ I'm okay now, baby. ด้านขวาเข้าไปเลยรอข้างนอกนะ โอเค This music needs to stop. ไอ้เด้เอานี้ใช่ใครวะ พวกมึงรู้จักเด็ก อีเดอีห่ากูก็รอมึงตั้งนาน เอา อ้าวพี่ นี่ครับ โทษนะคะ มีคนนั่งนี่เลยค่ะพี่ ขอบคุณครับเก้าอี้นะ กูก็บอกว่ารอ กูไม่เห็นมึงนี่หว่า กูลืมขอโทษ เอ้ยเดใครวะ แนะนำให้พวกกูหน่อยดิ It's my friend, ดูแลกู Mo. อะชื่อหมอก เดี๋ยวครับสวัสดีครับ หล่อจริงว่ะอีตี Ooh. อะไรวะ เนี่ยอีตีมันเคยเมาส์ว่าคนดูแลมึงอะหล่อจริง ชอบ อินนิ่มกูไม่ชอบค่ะนั่นไงละหนึ่ง He's like, you slut. We don't slut shame in this house. Man looks sound the same way. He is hot. ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไง ผมไม่ได้โกหกก็อาจจะรอนะ แต่แค่เสียงอะ So you think I have a handsome พูด voice? แล้วจะหาว่าคุย ตอนเนี้ยมีโต๊ะข้างๆเขามองผมต้อง2-3 คนเลยนะเว้ย เฮ้ยพวกมึง คนดูแลกูเนี่ย เป็นนักร้องนะเว้ย Oh? เนี่ยกูว่าแล้ว หน้าหล่อทรงเนี้ย นักร้องคืนชัวร์ใช่พี่ พี่ร้องว่าคนก่อนเห็นไหมล่ะ ไม่ครับ ร้องเพอด้วยนะเว้ย Don't you try and embarrass me. พวกมึงชวนดิ โอ้พี่หล่อแล้วเล่นตัวอีกเอามาฟังหน่อยดิพี่นะสักเพลงหน้าพี่ I am not a dancing monkey, พี่ okay? เยอะมาก I don't sing just because you asked me to. I mean, I do because I don't stop singing, but พี่สื่อหรอ only if you do it with me. มันจะยอมรับใช่ไหมว่าผมหล่อก ล้าปะล่ะกล้าปะ Okay. I like this little game we're playing. กล้าไหมนะ เอาละครับ ต่อไปนี้นะครับ จะมีพี่ชายจากโต๊ะนักแบดนะครับ จะขึ้นมาร่วมแจมกับผมนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ Please be good. ขอบคุณครับ ความจริงผมร้องเพลงไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ Okay, at least he's honest.
แต่พอดีโดนท้ามา ผมก็ยอมคนไม่เป็นด้วยดิเพลงนี้มอบให้น้องโตนักแบดนะครับ Enjoy ครับทุกคน I'm sure I will, and watch it'll probably be magical. ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ What I say? มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ So now he's in love. ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอเดี๋ยวจะเพลอแกหลุดปากอะไรไป GMMTV loves any excuse to get one of their shipmates on stage and singing. บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉันทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกันบังคับกันจนฉันทนไม่ไหวไม่มีทางหนีได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพราะว่าพี่เขาแอบมองผมด้วย Yeah, he is. เลิกปั่นกูได้แล้วอีจี กูไม่ได้ปั่นกูพูดจริง I'm just telling you truth, baby boy. ยิ้มไม่หุบเลย จริงเหรอ นี่ถ้าตัดเรื่องความเถื่อนออกไปนะว่าพี่เขาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ สภาพดูไม่น่าเหมาะมันเป็นคนดูแลอะไรของมึงนั่นเลย งานดีงานดี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง This is exactly the kind of night that he needed. Bathroom incident aside, like, to know that he can still hang out with people he considered friends and still feel that sense of normalcy. I think I will sleep here tonight. คุณอยู่ห้องนอนแล้วใจเย็นใจเย็น Guess all that alcohol kicked in. Can we take the sweatshirt or the jeans off? Like, just look, he is sweating. Like, I'm sweating for him, going to bed fully dressed like this. ไม่เอา งั้นคืนนี้ผมนอนนี่นะ ผมโทรบอกพี่นายแล้วอะ ค้างทำไมอ่ะ โอ้โห คุณเมาเละขนาดนี้ถ้าคุณเป็นไรไปผมจะได้ช่วยดูไง ใครเมา ผมไม่ได้เมา A little bit. คุณเฮ้ยก็ขอนอนที่เนี่ยได้ปะล่ะ ถือซะให้ผมได้นอนห้องแอร์สักวันหนึ่งอะ ก็แล้วแต่ ได้ Well, I mean, I asked, so obviously I would like ผมมาเล่า to. ไปอาบน้ำก่อน โอ้ย
ไม่อาบน้ำได้ไหมอะเปลี่ยนเสื้อก็พอโอเค Yes, just change him out of these damn hot ass clothes, please. Nipples. He's like, I want to see how fine this man is. Looking like a damn angel. เสื้อมาแล้วมาผมใส่ให้ Come on, background music. He feeling some type of way, but he don't know what to do with these feelings. เอาอะไรไหม You don't know the half of it. ถอดนาฬิกาให้หน่อย And also, can I not sleep in jeans, please? Can you get me like some basketball shorts or something? นอนก่อนนะ พี่มองมาถ่ายด้วยกันพี่มาเร็วนี่โอ้นี้เลยเหรอ ตรงนี้เลย Oh, I thought it was gonna be an ass grab. I'm like, I'm sorry, sir, but okay, round the waist. I mean, I do that for pictures all the time. Doesn't have to mean anything. It can, though, because they keep looking at each other, but doesn't have to mean anything. That's just my natural instinct whenever I'm taking pictures with people. Just, alright, getting close.มึงเคยเห็นหน้าพี่เขาบ้างยัง ไม่อยากรู้อ่ะว่าหน้าผมเป็นไง You better use your 10 seconds for the day and look at his face. Don't press too hard, baby. Stop it. But obviously, I have context, so I can see how preciously adorable this is. But without context, if I were Mook and I just woke up and had this man up in my face, I'd be like, what the fuck's happening? Don't wake up and scare him, please, just stay asleep. Let him enjoy the view.
Moke was awake the whole time. Okay, why? I feel like this is going to be a running theme every episode, every Topher's Thoughts section for this series. Why is this series just so incredible? Why is it just... like, I feel like they do such a good job of capturing these very realistic scenarios that could happen, because there are so many BL series and series in general that you kind of have to suspend your disbelief to rationalize some of these scenarios happening, or some of these very coincidental things happening, blah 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 blah. There's a lot of fantasy elements happening in some of these BLs, which it's fine. I live for the fantasy. I will suspend my disbelief. If it's enjoyable enough, I will go along for the ride. But I feel like here they're doing such a great job of taking these scenarios that are very grounded in reality, very rooted in reality. These are things that can happen. These are things that have happened. These are things that many people have gone through, very commonplace scenarios. But they're taking these very commonplace situations, and they're A, treating it with great respect, but B, just showing this sort of realistic beauty in this that can come out of this kind of dark, not really dark, but this kind of not amazing scenario that happened. So like, he's going blind, he's losing his sight, and obviously he had a very negative outlook, we'll say, in the beginning of the series. Once he was losing his sight, they were interviewing the caretakers and this, that, the other. He was not exactly a very bright, sunny, positive kind of person. But again, I've said it before, Mook is the only person who's really, or he was the first person to treat him like just a human being. And he keeps introducing him slowly to these other scenarios, these other environments that his mom most definitely would not have taken him to. His brother probably wouldn't have taken him to. They'd, shield him, baby him. Oh my God, we can't let him do this by himself. But Mook keeps introducing him to these scenarios where it's like, hey, I'm here for you. I'm here to support you. But also, I need you to know that I trust you and I believe that you can do this. You've got this. 3 steps. Bathroom's on the right. Like what? Like he doesn't patronize him. He just treats him like a human being, and he assists him like it's his job. He's a caretaker. He assists him, but he doesn't treat him like he's incapable. And I've never had firsthand experience with being visually impaired. I've seen a couple people in the comment section mention that they are, and that this is a great depiction. They're doing a great job here. And I, again, love the representation. I'm always a big fan of all kinds of representation. But I can only imagine that having someone treat you like a human being and not like a pity party can make all the difference in the world. And you can see how much Day's world has just kind of opened up from episode 1 to episode 4. We're only 4 episodes in. Like, literally, I sit here and watch each episode, and it gets better and better and better. I fall more and more in love with these characters. And I just sit here and wonder, I'm like, is this
series going to like cap out at some point? Like, when is going to reach that apex of like good before it starts to, okay, fizzle out a little bit? Are they going to end the series before we reach that point? Blah, blah, blah. Is it possible for these episodes to continue to get better? Because like, it just keeps getting better and better. So I'm like, eventually we're going to run out of like goodness and we're just going to have to coast it. Like, okay, yeah, we're doing great here, or eventually have some sort of decline. But I'm like, nope, every episode just better, better, better. And so I'm like, I don't know how they're going to outdo themselves next week. I don't know how they're going to outdo themselves next week. But yeah, I love how they just take these very everyday scenarios and they make them magical, not by like sprinkling fairy dust and this, that, the other, but they just bring this magically positive perspective to this scenario, and it makes you feel hopeful. It makes you feel optimistic. It makes you feel like, okay, even if Day at the end of this, he never gets his sight back, which I would love it if he did, because he's taking all of these pictures and, you know, let me live somewhat in my fantasy world. Let someone donate their eyes to this boy, you know, let me live that fantasy, whatever. But even if he didn't, like, I feel like his relationship with Mook has given him such a renewed lease on life, because at the beginning of this series we saw when Mook came for his first day on the job, he was locked himself in the room. He never left his room. He didn't want to eat downstairs, this, that, the other. And when Mom finally came back into town, she's like, oh, what are you doing down here? If you wanted food, you could have told him, he would have brought it up. And he's like, no, I eat downstairs now. And she looked confused. She was like, I'm sorry? Because he was resigned to just lock himself away for the rest of his life. He didn't want to face the world. He didn't want to face his responsibilities. He didn't want to deal with school. He didn't want to deal with anything. He just like, you know what? I'm losing my sight. I'm not going to deal with anything. I'm just going to stay up here and, you know, live the rest of my life in this room. But throughout his interactions with Mook, he's just got this new refreshed lease on life. Yes, there's still those moments where you can see him yearning, hoping that yes, he does get cured, or he does get surgery, he gets, you know, donation, whatever it is. Because obviously, I don't think he wants to go blind. I don't know that anybody wants to go blind. But overall, the majority of the time we see him, it's this, there's this light in his eyes, which is miraculous, seeing as he can't see, but yet his eyes are so full of light and life and just happiness and joy in these scenarios when Mook is around, aside from the times when Mook's not around and he gets into a little bit of trouble, wandering into the street, wandering into the bathroom, like, you know, things happen. But still, these are all scenarios that if he's going to continue, if he does not get some sort of transplant and he remains blind for the rest of his life, these are scenarios that he is probably going to encounter at some point, having to use a public restroom, having to walk down the street, this, that, the other, and he may not always have a caretaker with him. So while it makes me nervous and I hate seeing these moments, and of course they've got all this intense music in the background where I'm like, something bad's gonna happen, like, while, you know, that's scary and frightening, it's still in the end a learning experience for him. And I guarantee you, if he were to go into a public bathroom again, he would have a completely different approach as to how he did it. Because here he was just doing it like he's been doing everything at home. It's like, okay, I'm just gonna wander and touch the walls until I find a toilet. But it's like, hey, there's a man here. Oh, hey, there's a man here, because men's bathroom, there tend to be men there using the bathrooms, lots of urinals and whatnot. So it's like, yes, you just start slapping the walls, you're bound to slap a man. Thankfully, that scenario did not go down a very unfortunate path, because it very easily could have gone the route of, hey, he accidentally touched this man while he was peeing, and this guy thinks he's flirting or hitting on him or this, that, the other, and punches him, or, you know, attacks him in the bathroom because, like, hey, this random guy just grabbed me while I was trying to take a leak. We very easily could have gone down that route. I'm very thankful we did not go down that route. Thank you. Don't need my sweet boy going through that sort of trauma. But yes, I guarantee you, even in these scary scenarios where he's by himself and then eventually some Mook comes to
knight in shining armor. They're learning experiences, and I feel like they're going to help him better navigate the world when Moke's not there. On the off chance Moke could get hit by a bus tomorrow. Not manifesting that. Please don't let that happen. For the love of God, please do not let that happen. But like anything could happen. He could move. You guys could move. Like Moke may not always be there all the time. So these are good lessons in just rebuilding that sort of self-sufficiency, that independence. I went on a random tangent there. I don't remember where that train started. I don't know where the destination for that train was going. I don't know. I don't know what that line of thought was, but I said things. Words came out of my mouth at that point. This sweater is very hot. That's where a lot of my thought process is. I'm like, just keep talking until you get through this, and then you can take off this damn sweater. Keep talking. But yeah, I love the soundtrack, as always. GMMTV always knows how to make a good fire soundtrack for a series. I love, again, that just the way they're building the relationship between Day and Moke. And obviously throughout this episode, we were a little bit more heavy-handed with the, hey, you might have feelings for this guy. Hey, I think this guy's looking at you. He might have feelings for you. Like, we were laying it on pretty thick this episode. The last couple episodes, it's been kind of, a little more subtle and just like, hey, no, we're just building up this friendship, this relationship, this trust. And now it's very much, why do you ask that question? Do you like him? Hey, your caretaker's kind of hot. Don't you ever want to see his face? Hey, how's your work going? Aren't you taking, like, we were very heavy-handed with the trying to drive home the points to Day that, hey, you might like this boy. And I think Moke is aware of his feelings for Day, or his growing feelings, his growing appreciation. But yeah, I love the pacing. I love just seeing their relationship develop. I love the fun that they have when they get together, them just driving in the car and him just throwing his arm around him, and they're just having a good time. Like, they have so many moments where it's like you can see Day is genuinely happy, Moke is genuinely happy, and it's refreshing to see. I love it. Unfortunate scenario with poor Jai and her pregnancy. That's also another very real world scenario that has happened to many people. And honestly, like, we didn't see the inner workings of her relationship with this guy, so we don't know if there were signs that he was an asshole, signs that he was cheating or abusive. Like, we don't know. All we saw is, hey, we're happy, we're engaged. And then 20 minutes later, hey, he's cheating with some other girl. So just from what we've seen, we can't really blame her and say, oh, you should have known this, blah, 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 blah. She didn't know he was an asshole. At least that's what I'm going with, because they haven't showing her that he's an asshole. So she didn't know he was an asshole. She thought he was the love of her life. So, getting pregnant was not a huge concern for her, because 2 months ago, when she got pregnant, she was dating a guy she liked, and then she was happily engaged. So then she found out, oh, this guy's a cheating asshole and kind of abusive, kind of a jerk. Okay, well, not with him anymore, but now I'm a single mom. It's a very real scenario, and I hope, like, she even said, like, I can't be with anybody who's abusive towards me. And I'm like, good. Know your self-worth. Don't go back to him. And I'm praying that as this series goes on, she does not go back to him. I'm praying that he doesn't come along and, give some sort of sob story and talk about how sorry he is and how much he misses her, and then she falls into this. We've seen it a million times over. I'm hoping that she is smart enough and strong enough to not fall for that. I'm hoping that we don't even have to go cross that bridge. But if we do have to cross that bridge, I'm hoping that she is not going to fall for that. But it is a television series. We do need some kind of drama. Everybody can't always do the logical thing. So that is potentially a
path the story could take to ensue some sort of drama in the later episodes. But I'm hoping that it's not. I'm hoping that she is just okay. But thankfully she does have Mok there, and he is a good friend. They're good friends to each other. I've said that since episode 1. I love the nature of their friendship. Yes, they dated. It did not work out for them for whatever reason, but they remained good friends, and they're still good friends to each other. You can see the love and support between them. So I'm glad that she has him. I'm glad he has her, and hopefully she'll be able to make it through the light at the end of the tunnel without having to revisit asshole. What else? Aside from the whole bathroom thing, which I've already said, I feel like that party, the goodbye to the coach, was just another thing that Day needed, because he has been so concerned with seeing other people. We saw on his phone, I think last episode, where he had these hundreds of thousands of just notifications, messages that he is not responding to, that he's not answering, because he's concerned about seeing his friends again, being judged, being pitied, this, that, the other. He doesn't want to be the subject of pity. And I think this was important for him to see that, hey, if they are truly your friends, if they're truly the friends that you had before all of this happened, then they're not going to treat you that way. There is a learning curve, yes, as we saw, because they've obviously not had an abundance of experience dealing with somebody who's visually impaired. So like, we don't really know what to do, but you are still our friend, and we're still gonna rip on you, we're still gonna rag on you, we're still gonna, you know, tease you, this, that, the other, because you're a friend. So we'll treat you the same, but also we might be a little overly doting at times, because we don't know. We don't want you to feel uncomfortable, but we, you know, it's a learning curve. It's a push and pull, but it was an experience he needed to say, hey, there are people who will treat me normally. It's great. It's great. What else? End of the episode, Day used his 10 seconds of the day with his eye drops to get a better look at Mok's face, because the whole episode, everyone's like, damn, your caretaker is fine. Oh, girl, I would sit on that face with a quick, like they were going in, like they were laying it hard that, hey, Day, you like this boy, and B, this boy is fine. They were heavy handed with that. They were just Salt Bae, just sprinkling that all over the damn episode. So he's like, you know what? Fine. I'm gonna see this man's face. He was trying to look at the picture and he could kind of see a blurry glow, blah, blah, blah. But he's like, okay, no, I'm gonna see this bitch. Y'all keep saying he fine as hell. I'm gonna see him. So used his little drops, did his little finger trick. And he's like, oh, this man is fine as hell. Okay. Well, that doesn't help my budding feelings right now, because I was already feeling some type of way. And then he sang to me, and I felt some other type of way. And now he's beautiful, and I'm feeling all kinds of types of way. So I'm going to just scamper back into my bed real quick. It's adorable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 . Yeah. Great episode. Great episode. I'm glad that whole last set of scenes where we got Day home, and you know, putting him to bed, this, that, the other, hey, can I stay over because you're drunk and something might happen. I'm so glad. Whether or not Day was actually drunk, don't know. Like, yes, obviously he was stumbling coming into that household, so I'm like, okay, that alcohol must have hit him with a quickness. But you know, maybe he wasn't, maybe who's to say. But in so many other series, that entire scenario would have been the setup for this big kiss moment where either Day would have kissed him at that particular moment, and then I would have cried out to the heavens, why can't we just have their first kiss be when they're sober? Why? Or at the end, when he was doing the whole, let me use my eye drops to see how beautiful you are, that very easily could have turned into, okay, well, I'm gonna kiss the sleeping boy. That I would scream, consent! Why are you kissing the sleeping boy?
but it didn't. It did not go down either of those routes, and it makes me so happy. It makes me so happy to see these characters actually have boundaries and have respect for each other's boundaries and not just want to give in to whatever carnal desires are floating through their heads at the time. I love it. I love it so, so much. Love it so, so much. So I'm going to take off this damn sweater because it is hot and it is Florida. It might be December, but it is still Florida, which means it's like 85 degrees. So it is hot as hell. I'm gonna take off the sweater and go get myself a drink, and then we'll dive into the next episode. But I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded here, stranded here, There was a time we had it all.